dhisa ka'dinto, èngghi? Nèka, alhamdulillah, ghulâ lèbât, èalas polè. Senneng ghulâ ngabâssaghi. Kanan kiri karèt. Seggher. Dhâbuna ulama, mon pèkkèran nèka terro seggherra, ka'dinto èpakon ngabâs aèng sè ajhâlân. Ghulâ ghi' bhuru alhamdulillah, arassaè aèngnga orèng kontrak. Sukemmè. Entar ka masjid, sana kèla'a, ghun ta' atowat ghulâ. Cellep. Nga' bâdâ ès bâtuna. Ghulâ rèng Madhurâ, sè biyasa panas, pas ngejjhit. Alhamdulillah, jân tennang atè. Pas ghulâ èpangabâs, hijaunya dedaunan, è ka'dinto seggher, tidak tandus. Dhâri ghulâ maso' molaè ghellâ', seppè. San la maso', rajâ. Allah, luar biasa. Tepuk tangan ka rèng kontrak, rè. Sakalangkong, wahai orèng kontrak yang sudah ngontrak saya. Untuk bisa hadir di kontrak ini. Dan saya harus hadir karena sudah dikontrak. Karena hakikatnya kita hidup hanya ngontrak. Sebentar lagi kontrakan kita hampir habis. Menuju rumah yang sebenarnya, yaitu akhirat. Tapè, kaulâ bân ajunan maso' ghulu ka terminal. Nyamana barzakh, seperti yang dihauli sesepuh sè samangkèn niyat èhaulè ka'dinto. Ngèrèng, paèsaè kennengnga rumah kontrak di kontrak ini. Tapi ingat, jangan terlalu yakin, jangan terlalu terpaku kepada kenyamanan di kontrak ka'dinto. Karena kita hanya ngontrak. Yang sebentar lagi akan ada masanya waktu kita sudah habis, yang disebut dengan ajal. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Nèka, è adâ' adâ' fa'an. È budi bâdâ fa'an. Mangkèn, sè è adâ' bâdâ fa'an. Karena bâdâ duwâ' ayat. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Maaf, anu, suara error. Marè ngakan di-ondi ghi. Bâdâ mènyan, dho. So' cè' nyaman, nè. La marè ta-lontallaghi dâ' yu ko' ghi' buru. Ajhâlân pas tatemmo bân di-ondi. Wah, ko' besar ya, tan kaulâ. Wè, la neng-neng. Mon terro sowara sè nyaman, kare ya, ya. Al-Mukarram, Al-Mukarram panèka bagian sholawat nèng mon terro sè nyaman. Mon dhi' kaulâ, sowara kelap. Wis, idza jaa ajaluhum, apabila datang ajal mereka, janji mereka, ajal waktu mereka, artèna matè. Fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tidak bisa maju dan tidak bisa mundur. Bilâ la dâpa' rebbhu, rebbhu. Ta' kèra mundur ka Kemmès. Gitu, betul? Mangkana dâri ka'ènto, kaulâ bân sampèyan, kadhi ponapa nèka? Jhâ' rèng abâ' mènta lanjhâng omor, enjâ' ta' bisa maju, ta' bisa mundur. Pemahamanna bâdâ duwâ'. Sala bhender, mohon maaf. Bâdâ sè memahami kita meminta itu adalah orèng nèka kalau umurnya hidup di dunia itu pendek, katakanlah hanya 30 tahun atau 40 taon, nèka bisa èangghep lanjhâng omor bila bernilai nilai-nilainya kèto ibadahnya ras-meras. Punya kreasi sè luar biasa. Apa kreasi itu, Kiai? Artinya dia memiliki peninggalan yang bisa bermanfaat untuk orang lain. Contoh, ompama. Ompama, ro? Ompama. Pak Tinggi, ompama. Wah, lorong nè pamapan pon Pak Tinggi. Ompama. Bâ kerja sama bân alumni sè ghi' bhuru sè dhâddhi DPR, ompama. Jhâ' ghun ompama. Wah, ternyata Musleh èonjhâng polè ka Tugusari. Ompama. Akhèrra sè asal nyaman, wah nyaman. Maka itu adalah kreasi dari beliau berdua. Ka'dinto sè bhâkal cekka' ghu'-lagghu'. Dhâddhi maghi omorra mandhâ', essèna ras-meras. Amin. Amin. Tapè nèka bânnè Pak Tinggi malolo. Bânnè anggota DPR malolo. Empèyan sè panèka jhughân. Kita ka'dinto kodhu punya jasa ka orèng laèn. Dhâddhi maghi omorra dâ'-pandâ' èangghep lanjhâng. Èngghi? Maghi lanjhâng, mon dâ' essèna. Kèpa'. Ta' merras. Ta' nèngangghuy. Bhender? Lanjhâng omor sampè' 80 taon. Lanjhâng omor jhân sampè' 90 taon. Tapè ternyata amalla ta' merras, ta' lanjhâng omor. Napa? Lanjhâng odi'. Palèng bhâghussa sampèyan nèka sèra? "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Sè palèng bhâghus sampèyan nèka orèng sè abit omorra, lanjhâng omorra, bân bhâghus amalla. Jhâ' bhâsa rè, jhâ'. Jhâ' patadâ' rè. Ghi? Nèka palèng ghâghâ nèka. Dâ' remma ghi, mon bhâghus amalla, kèng ta' patè abit omorra, ghi' pendhânan. Sè palang nèka, abit odi'na, amalla tadâ' sè bhâghus sakalè, dhu. Dhu, ya Allah. Dhesso. Ngètèk, nèng. Ngètèk. Napa polè, bukan mendapat masalah dalam hidupnya, tapi justru dia menjadi sumber masalah. Aduh. Wal iyadzu billah. Jhâ' jâwâghi, ya. Dhâr ta' dhâddhiyâ masalah ka rèng-orèng. Amin. Mon ghun ollè masalah dhâri orèng, bisa bhâi kèng èpatèngghiyâ dârâjhât. Betul? Coma mènabi abâ' sè dhâddhi sombher masalah, sampè' orèng bermasalah karena kita, perlu dipertanyakan, kita Islam apa enggak? Karena orang Islam itu adalah